Ingdeng kethom APHLC Mahang kethek arni Dokmoka kalong katalon. Sarihajan Don Surya aklam along Pristha Pramukh Sammelan Amei Kangni. Tekelang Junlem sa Chataya long Congress Kangdang Amei Kangni. Ingdeng Koira Sirkep Karbilamet Amay Ningkanisek Amei Pi Nini Kichok. Kardom pini prime time than bang pini limitin han sepi non arjek tha birtang ton pen. Pini ni phaing koi raisiar ni lakha kripho Mahamaya constituency Dokmoka HS School Pathu aklam along APHLC Ingdeng kethom Mahang kethek ni katalon pon. Bangso along APHLC ami pujoning tikathar pensi mai chari pon adabapor song alamata APHLC ami pu pensi pangjar pon. Lapen apithu APHLC spokesperson ang tong tikathar pensi man ke doa tumpen pachini pon. Laso along APHLC klembang atum Central Committee pen kursim timung Organizing Secretary Samson Teron, Legal Cell, Sarkiri Rongpar Secretary Bikram Hanse, Dipen Rongpi Office Secretary, Women Wings Rita Kramsapi, Pratima Inghipi, Lapen Hawar Kehat LA President Suren Kramsa, Secretary Ruby Singh Ronghang, Mongol Singh Teron, Lapen Penangan APHLC klembang, Lapen Keong Dungarmu, Chito Dunsi, Pinibangso Katalona Long RDP Dun. Pinibangso Katalona Long, Mass Joining Tami Dengpon, Bitung Reng Tamapen, Bang Nerkep Sose, APHLC Asong Chipo Ogdun ang Parta, Kaprek a constituency pen Tami, Penangan Armu BJP Congress along pen, COC, APHLC along Jakong, Pangtang Dun. Lapen puthot binibangso katalon ponalong alang nitumpen Chandri Chanjay det chari anong itami Don Thom Kep Sose atumapan pajirpon jasemed bangso anong hilake usomar bang kep kidul lapen abat atumapan si bangso anong pipajirpon bangso nong ilake usomar paduunang ji ape apan adu kang hoy lapuson apan kalipada alang nitumpen han paklarpon. Apithu APHLC ami pujoning tikathar pen lamjai pon si Ingsamjin pen talon pachun pon. Muthunga ji pen anan be 365 News India. Laso alam bangke ning arong alam karbiatum lapen inglong aso atum non chinilo je ilitum tur pakpete a adeda bang epu dam de lo amunit si aveda ji lo po anlo na je plan la potsi amunit anke aprang du det na lang usinilitum mathasi pini ke inauguration ason la kicheng ason lo bang kepen athak usumar ke du atom phan bang thom ke bali adon don thom ke atom phan nilitum pini nong e pajir lapen lason taksi constituency tin lason si pajir pon bom jela non amat ke bang thom kep ki koi bang kep pen athak an pusi nitum pitik lo atema ilitum harukri sir kep ra phokep ra isian ingkan ilitum 88% carbidexi lapen hill tribes tumpang rumpet 96% non tribal atum ke 4% only 1951 non ke 2011 asen sas ke ilitum karbiatum 44% vet lo lapen tribal tumpang rumpet 55% vet anke karbiatum 44% vet pulo tangte a ortho a meaning bangela pu hello natural justice atengke karbiang long ke vir etle avelo avinong ke athema karbiang long pu pujite bang phokebra sige ong en nei sita donang ji la helo lasi non ke karbiatum anta karbiang long le pivir ingtungte nitum lasi a bidi ave lake akapreka bidi ave ilitum ka pechan chete ilitum a bidi ave munit ke ili kopine penle thi boy le ili munit tu ki un kali lapen lake de England huya kam lake men pen amat bang kep pedunang puligi unji takali lapor lake nitum ke cheng lo mo ningkan kep in koya pike ilitum karbiang long binong chelong tuji mini po pansi nitum ngapor il lapen ke alang litum la osomar do tu lapen ki duk nei tum han ke nitum power wang lo te nitum sakuri tapi vek ko lang litum han ran ke chugi jun ke longji a upai abidi tu ke alang litum han klem vek ko Tinal to haipon vek po mala so peneng non ke theklong ateng e pininang litum na theklong prong lo haipon vek ko athema nitum poisa lagi pite ka lilai hoi
munit itu amet hanga koros pensi pini ke bang te bangsuri lo kan lo pindan pini bangsuri kep ke so sebo nilitung ke sini tengke bangsuri pena kep litung te la customary apa tak lo nilitung ke pulo lagi customary lo ke dovek nak po adema Indian constitution si litung man lagi allow it lo lagi 243D along to adlo nang to methang ponchayat la chipino padak ku adlo by whatever name called to sipu la si karbiang lo karbiatum pulote lage serwan kep punan po bajong si akaprek dulang ponte putame la sa sita traditional nangi aprang men ge do poni non penjong ngong pot kali lagi ponchayat ta bang aprang men ge do ningkan surihini pen si aprang men lagi do pot si ponchayat lagi bi la si ilitum aponchayat ke ilitum ponchayat nang ni puli pugali ilitum ke nang ji bang ke itum hill tribe atum a ponchayat si ke nang ji po bang lagi constitution la pen 6 schedule ateng pen la pen ke la hello alam ke pini ke puateng ke la pen litum election juga highway ji ko si chini lo la pen ke sakori anta litum power bang lote inglong so tum han ansi pichot po la pen long le patata inglong so tum han ansi pichot po 6 schedule ateng lage ninghang api ateng la puali 6 schedule lo ateng la pen 6 schedule bang atum aja tum pulo la ke bang atum han ke lang un Allah pusi pulo homan pen ji homan pen ke do lokali pulo sita la bang so logi bi ke la ke itum ke pa pipik lo la si itum aphan hala bang pa prang o tum along kachi pa homan dunji kachi ping Pini arni tili baji hinira mini thongke bapor sarhajan don surya klamalong pristha pramukh sammelanami pedupon labang some long alhi sarpo man pen kachetong dun Ronjit Kumar Das Assam State BJP mepu man peng alhi Pronidhar Sharma kongchun bang Assam State BJP chupha pangjang alhi man pen kachetong dun Dr Numal Momin MLA Jagat Singh Ingti EMKASC Amar Singh Tiso EMKASC MD Phukan EMKASC Richard Tokbi MSc Pabitra Rongpi MSc Mukut Mohanta MSc Penchenglok Kithe Kidingatum Chitongdun Ronjit Das Assam State BJP Ame Phua Hin Pen Lam Theke Jaipon Surihini Ra Engkoi Raisi MLA Kidigamut Pharoi Sira Kethom MLA Haipon Jiasam Angkang Pipen Congress Along Ningkan Krep Ho Kechari Pen Medical College Throkvet Kaselam Pon Thek Sita BJP Asong Atum Ningkan Phopen Humkep Medical College Selam Pon Adlo Non Prabjin Pen Hanjang Lang Soalong 100 bedded hospital Kimpon Puputa Lam The Jaipon Non BJP government Atum Towar Dolong Miarihing Misen Kijunalang Ke Pachetang Pet Jia Phanta Saideng Pon Bom Luputa Lam The Jaipon Thu College ke Charlie Atuma Phanta ke Joy Pen Samen Chethap Dun Nonglo Lockdown Hutta ke Joy Pen Sangta Ron Pon Lo Pupen Chenglok BJP Asong ke Klem ke Dampon Nang Jaron Atang Han Pachini Pon Hanjang Lang Supen Bisnu Lekthi 365 News India কাৰ্বি দিবসা কাৰ্বি আদিবাসীৰ কাজিয়া লগাই থৈছিলে কংগ্ৰেছে কিন্তু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ 5 বছৰত কোনো এটা জাতিৰ লগত কাজিয়া কৰা নাই সকলোৱে মিলি মিলি কাম কৰিছে সবকা সাথ সবকা বিকাশ আৰু সবকা বিশ্বাস সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে বিশ্বাস কৰিবলৈ ভাল পাইছে কেলে বিশ্বাস কৰিছে অকল আমি মিলাই থৈ নহয় আমি কাম কৰিছো আমি কি কাম কৰিছো ৰাস্তা পদূলি বনাইছো বুকাজনৰ নামটো বুকা আছিলে এতিয়া নাম বদলি কৰিব লাগিব কাৰণ এতিয়া বুকা শেষ হৈ গ'ল বুকাজনৰ নাম বুকাজনৰ পৰা আমি হলনি কৰিব লাগিব এতিয়া পকা জান দিব লাগিব ইয়াত আমি ইমানখিনি কাম কৰিছো হয় না নহয় ৰাইজ কিছু কিছু জায়গাত কৰিবলগীয়া আছে আগন্তুক 5 বছৰ সেইখিনি কাম আমি শেষ কৰিম বুকাজনত আমি সায়েন্স কলেজ আনিলো মডেল গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত দ্বিতীয়খন গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ আমি ইয়াত আনিলো এই মিটিঙৰ পৰা 500 মিটাৰ দূৰত 100 বেডেড হস্পিটাল কাম আৰম্ভ হৈ গ'ল আমি বুকাজনবাসী ৰাইজৰ কাৰণে যিখিনি কাম কৰিছো সেইখিনি কাম ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া প্ৰধানমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া মুখ্যমন্ত্ৰী হোৱাৰ কাৰণে আৰু ৰঞ্জিত দাস ডাঙৰীয়া ফণী শৰ্মা ডাঙৰীয়া খুব মৰম কৰে বুকাজনৰ কাৰণে আজি প্ৰথম মিটিংটোৱে তেখেতসকলে ইয়াত পাতিছে মই ধন্যবাদ দিছো আৰু তেখেতসকলক ওয়েলকাম কৰিছো আৰু আগন্তুক দিনত যাতে আমি ভালকে আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰো তাৰ কাৰণে কাৰ্যকৰ্তাসকলক মই অনুৰোধ জনাইছো
Lakha Krek Likor Kanti constituency ke parlo tekelangjun lem salong Congress amai kang nipon bangso mai long Mondol Congress meipu harsing kro hinben mai jiphem pu ponsi mai Japon mai long aluhiaman pen kachetong dun ex minister khorsing ti DCCI secretary Sonjiv Teron Langhin constituency Mondol Congress Kongchunbang Indro Teron Ron Singh Teron, Rinuka Teron Pi, Moina Terang Pi, Promisoring Tilapen, Congress along Tembang Pubang Piatum, Chitong Dun, Bang Somai, Kibila Keteke Langjun PCCI, Isiwet Bang Somai along Kadokawe Bang Paro Isi Sose Amuluk Chitong Dun, Bang Somai along Kebang Ji Bang Pukilik, Mate election Ahodapan, Koson si Congress Asong Ke Haijima Pualam, Ranpen, Chetan Chimumpon, Bang Somai along Ingsamjin Pen, Pachun Pon. Samilang Sopen Mijuram Hansi, 365 News, India. Polkanti konstituensi angka di Langjun PCC si resmi kita Langjun Mondol Polkanti Congress di Kapor. Sepini raswa mailong itu misi awareness program di pon. Jadi itu sonon di ruling circle pen. Soalnya hewan mana cerok lockdown ini mah. Ada bala soal government ke itu kecoba pen bahara kaprek ke itu kita namlong le. Ini ratum taning jering tilo. Ini langsung lang daming no self help group amen pen along. Meeting kibi. Ini self help group amen paham konko ada bangke BJP amai bidang itu. Laga kaprek nane itu self help group komiti thane arju sedahlah masih nak thane. Asinon itu mason soal sipa along setelah tu almost 10 setelah self help group and bahera meeting atum biune ami thang BJP amai meeting ku atum biune lasi pini ladak itu thek damlong loje pini ahok lo karbi anglong sitanon bangke BJP aphan bangke munitum jinilo ratum jinilo lasi 2021 laman assembly election bangke aso alar chihuji phan ke ratum machi sigding lo ni nang tum dak lang dak lo lasi ke bang di ani bangke itum dak Iskar biang long sita long thama assembly sita itu kongres di hak kolej lagi lakian itu insurance lila kerak insurance penting itu bangke pini soal lam klaran situ dulu. Pini ada porpainer ke bapor kel eme pu hidina drong pilapen lila dharteron cerap citudun si kele alama inthurpon. Porpai nerkebra chiti mapor dhorom doan hinpen chiki mo sideng pon porpai sirke bapor tung ilong kamar arani kang pupon lapen akaya lamu kethan pon sarbor singrong pi abarim MEC lapen sang pi phulmuti teron pi porpai ke bapor kitab kang pupon kamsing hanse kele dun mei phut lapen alhi sar po aman pen kachitong dun sar sumrong hang HAD minister Assam manpeng aluhi Dr. Lipson rong pi lapen kethek idingatum chitong dun porpai kri sira chiti mapor karchuamai ang kupon sar hidina rong pi mei pukele porpai hinia por harman bang phame lapen klim somar atum machatay peman pon porpai pho por pen karlitang jaliram rong hang lun kana malin kangpu sar dilip terang ADS lapen SDO civil hin pensi in kupon lapen ingdeng koira sirkep ning kanesek amei pi karbila met amaya long KSC department kedoan atum pen alira champidur hanjang langso pen bisnu lekthi chirap cheto dun jotu singbe 365 news India আৰম্ভ হৈছে এই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকৰ কি ক'ব কেনেকুৱা পদক্ষেপ আমি প্ৰত্যেক বছৰ জানুৱাৰী 20ৰ পৰা 30 কাৰ্বি লাভেনামাই পাতো এই বছৰ ইয়াত আমি পাতো যোৱাকালি ৰিচেপশ্যন হৈছিলে তো আজি 22 তাৰিখটো হ'ব তো আজি আমাৰ ৰাতিপুৱা 8টা বজাত প্ৰায় 8টা বজাত মানে পতাকা চুমি এতিয়া ইতিমধ্যে এইটো যিটো চলি আছে ইয়াত আমি গ্ৰন্থখন পোষণ কৰিছোঁ মাননীয় মন্ত্ৰী মহাঙে আমাৰ ইয়াত চিফ গেষ্ট হিচাপত আহিছে আৰু তেখেতে মানে কিতাপবোৰ মানে উন্মোচন কৰিছে এবাৰ মানে আমি 22টা কিতাপ উন্মোচন কৰিব পাইছোঁ এই কিতাপবোৰে ইমান আমি কৰিব পাৰিছোঁ এটা যে আমাৰ কাৰ্বি ভাষাত যে আগতে তেনেকৈ সপোন আছিল দুই এজনে বাদে এতিয়া যে মানে একেটা বছৰত এটা অধিৱেশনৰ আমি 22টা কিতাপ উন্মোচন কৰিব পাৰিছোঁ এইটো উন্নতি পথত আছে বুলি মই ভাবোঁ আগতে এতিয়া ইয়াত আলোচনা চক্ৰও হ'ব
আমাৰ যিটো ডেলিগেট ছেশ্যনত তেতিয়া আমি আগতো দিনটো এই সংগঠনটো কেতিয়া শক্তিশালী কৰিব পাৰিম আৰু ভাষাটো আৰু কিমান কেনেকৈ আগবঢ়াব পাৰিম সেই বিষয়েও আমি ইয়াত মিটিং এটা হ'ব আমাৰ ডেলিগেট মিটিং আৰু এই তেনেকৈ আগৰ বছৰৰ পৰা এইটো বছৰটো মানে আমাৰ বিভিন্ন শাখাৰ পৰা ডেলিগেটছ অহা এইবাৰ বেছি দেখা Pinia birta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurang thu